ရေးကြီးတယ်။ ဒီလိုအပြစ်မှုကျူးလွန်တဲ့သူတွေကို သူတို့ထိုက်တန်တဲ့ပြစ်ဒဏ်ကိုမပေးဘူးဆိုရင်တော့ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ဘယ်တော့အခါမှ တရားမျှတမှုဆိုတာရှိမှာမဟုတ်။ ဆိုတော့ အခုက သူတို့က ဒီလိုပြစ်မှုကိုကျူးလွန်ပြီးတော့ ဒီတိုင်းပဲ ပုံမှန် မြန်မာနိုင်ငံမှာ ပုံမှန် ဒီတိုင်းပဲနေလို့မရတော့။ လူ 915 ယောက် အသတ်ခံတာကတော့ ဘယ်တော့အခါမှ လက်ခံနိုင်မှာမဟုတ်။ မြန်မာပြည်သူလူထု လက်ခံနိုင်မှာမဟုတ်။ ဒါကိုလုပ်တဲ့ ကျူးလွန်တဲ့လူကိုတော့ ကျွန်တော်တို့က အချုပ်ထဲမှာထည့်ရမှာ။ သူတို့က မင်းအောင်လှိုင်က တကယ်တမ်းဆို အချုပ်ထဲမှာနေရမှာ။ အချုပ်ထဲမှာနေမဲ့လူက အပြင်မှာနေပြီးတော့ လူကိုသတ်နေတာ။ ဒါက အဲ့လိုဖြစ်နေတယ် မြန်မာနိုင်ငံမှာ။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ နံပါတ် 1 ဟုတ်ပြီ၊ ICC မှာ ဒါကိုကျွန်တော်တို့က ဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့ရအတွက် နိုင်ငံတကာဥပဒေကျွမ်းကျင်သူတွေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ အမြဲလုပ်နေပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 7 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Tui amare gorilí diwana, óre cúnali Arkan, Ruáingattú tolai zan foóran. Ibá óilde aziyar. Ó Ruáinga báiyain, aziyar hóborot muúntu ekkán Bormá hotár hóbor deikkó tuñí, Bormá hotár hóbor yíanor mazé hoódde ki, ICC mazé zaibou, Daktor Sasa tará ítara céni ókkol ukil hotá hoói félaiyé, ICC zaibou hoódde. Engori 915 zon manúic maijjé, hóbor olai hoódde ki 892 zon, 97 zon, ítara hoitó saádde ki 915 zon manúic maijjé dé híinor bisar saiyúm, en hoóiyoré zadde. Hoódde añára bisarot zaiyúm, ICC mazé tuliyúm. Zará bútore táa foribó ziyólor, hítara baáre táker, baáre táa foribó dé hítara bútore raker. Ibá óilde Daktor Sasar riport. Tóile cis yíanor mazé báfi soó. Aziya aróggua riport hítara aróggua manifest nelai diyé, 2010or nelai diyé deri 2008or kanun félai diyé hoódde noné, 2008or kanunottú feçai roiyóre nelai diyé. Te en hoilé Rohingya zará niki yá Rohingyallai, NUG t bótti óiyum, NUG t bótti óiyum, NUG t bótti óiyum, NUG lla hotábattára hoiyí, NUG mazé añára dase óibolla bóliyoré, eçé dase NUG mazé federal army mazé gólibolla bóliyoré kiyá army banar en hoór. Hodún maincé hoódde ki añára federalot gólibolla. Uitará mas basí tasí keñça teñça félai diyé, añára mas háiyum. Federalot góliyum en hoiyóre, federalot gólibolla army banar, Rohingyar bútotti. ARSA, Rohingyar thaimot zibá asé híbaye keñça teñça sáf goríyoré dhíkka gorí félaiyé, añára zaiyóre federalot góli namman loiyum boi, koumoré óucók goríyum boi. Añára koumoré mari tari azadi gorí de óiya noó. Añára hangam gorí dahóiya, luwai tákoiya. Añára koumoré mariyóre, Bormá koumoré mari, koumoré azadi loi doiya noó. Añára sur gorí luwai tuwaiyóre zaá gorí fari taá goróiya. Ítarar antas, ítara gorédde hé mozin híin buzá za. Ab zudi ódde óileyo, ebbe héndilla no ódde óileyo, toi NUG t bótti óiba hoódde yíanolla kiccú de asé. Acá niyaiye. NUG t mazé tuáñra keéngorí bótti óiba hoódde ki duniyai agagurat mazé ó báiyain parliament óiye dé duwá. Bormar mazé parliament tinnúa, 2008or kanun mozin tinnúa parliament Bormar mazé asé. Tinnúa parliament baade zaiyóre hoóde ar thaim pongke. Ene, 2008or kanun mozin. Ki? Hoóde ar thaim pongke. Ibá har uottí, hókumot goróiyar uddá uottí. Zará hókumot goróiya, sorkar goróiya asé, hítarar uddá uottí attaim pongkeng hoódde íba. Hítarar uddá zará sorkar goríbo, hítarar uddá dahái tahái dibo de. Accá, empa. Mane hítarar uddá, ítarar hotá motin solibo de. Tóile aziya NUG mazé ar uggúa kanun nelai félaiyé, boi ar uggúa dostur nelai félaiyé. Mane ar uggúa honnúa nelaiyé de, zibá attaim pongkeng buli hoór. Howó óiye ya, CRPH uggúa óiye, NUG uggúa óiye, NUCC uggúa óiye. NUCC hoódde íba zaga hálla raikké de, en hoilé, íba óilde Aung San Suu Kyi tamada zará neelibó NLD partir dhoóñr dhoóñr gín óre ziyólot golai zedé híin zetókkonot neelibó, hétokkónor mazé hítara aiyóre boibó de kursi yíanot, ítarar fáisala notáibo. Keén lager? Ó Rohingya bái, en ókkol NUG t gólor, NUG r maáni buzón né? Toi NUG r maáni buzódde óile hotá iín de honó báñiyoré nohoibá. Hotá iín báñiyoré hoiyó de óile Rohingya koume NUG re sapót nogoríbo de hían, NUG re sapót nogoríle Federal Army Rohingyar bútotti bonedde uggúa, zibár acá maincé uldha fatári boyan der, zibár acálla noiya beçi biyá goríbo, furannúare sári di félaibó, furannúare sári dibo de yíanolla bóliyoré íballói tuai tuai hoijja bazar, beçir noiyawáre ador gorér. Lekin furannúattú ekkán endila gunjais táke, híbattú duwa fua táke, híbattú ekkán mozbuti táke, híbattú ekkán pawar táke furannúattú. Fuain ín íbar pawar, noiyawáre loi tuñí koumottú neeli zaigói faribá de. Beçaiye zodi noiya zibá biyá goré, cómaze bisar goríyoré, beçaré gór yíanottú neelai de, tui beçi ibá loi zikká zabi zagói, fuain sáin loi, burá beçi ibáttu górot táa foribó, en hoóiyoré. Ene, yíaiyó Rohingya thaimot zibá Rohingyalla ham gorédde asé, híbaye górot tái faribó de kiyá, híbattú burá ara, duwá uggúa fuasá asé. Ónora zará niki noiya biyá goríyor, noiya biyá goríbolla soór, aijjó fuain sáin no de hísafe, ítarattú fuain sáin otókkonot óibo de tará duwá uggúa fáit sáit goríbo, Bormar militherire maribó. Toi Mog bagille gom kúalaibo, hén tén goríyoré hoddin baade cókol tókol no dahái luwai zaibói. Héndila zodi duwá uggúa fáit zodi gorí toriyoré, éilla uggúa duwá fuasá wáito kucíc goríbo, háleke zodi no faré dóile duré methi zaibói. Zará NUG mazé cámel dór, NUG mazé cámel dito mone hoódde hítarattí koumoré aziya haliya zin pepar neillé, habos neillé, NUG torfótti, attaim pongker habos, NUG gobormentor uoror goborment, zaga ucáre aibó de hítarallá ziín zaga raikké, hítaraye fáisala goríbo de, ítara fáisala kán no. Ítara zoma goróinna, hotá doinna, ruktin goróinna, mani kontrol goróinna. Toi kontrol goróinnar bútore góliyoré tuáñra loi hátor hotá hoór bóliyoré hítara, tuáñra zendila koumoré uddá loiyoré federalot bótti óito sór, tuáñrare de ebbe federalor zolar bútore golai diyé. Koumoré de ebbe federalor zolar bútore golai diyé, zeçé bútore niki kissú nái. Kiyá? E maiyafua Aung San Suu Kyi zibá asé, ibáye hoódde Rohingya ókkol nái de nái decót. Aró 50 percent manúic, cótkara 50 percent manúic iín intek noiya. Íbar galottí World TV r mazé hoiyé de hotá. Toi 50 percent manúic tuáñra zodi federalot bótti óiba, federalor bútotti híbaye zettór mazé NLD successful ói zaibói. NLD zettót successful ói zaibói, kintu federalor bútotti onoráre cótkara 50 percent nelai felaibó. 50 percent nelai felaile Rohingya koum táiba né eçé? Cótkara kemor mazé 5 lak asé dé eçé, 10 lak asé dé eçé, 5 lak Bangali boni zaibói goi. Óine, ar decór bútore 6 lak asé dé eçé, 3 lak Bangali boni zaibói. Baáre bittirilla asé dé héçe 15 lak Bangali boni zaibói. Óddokor óddok cótkara 50 percent NLD government hoódde. Óbe Aung San Suu Kyi'r awaz, Voice of Record televisionot mazé endila leça fusá zagat no, Londonot, Amerikat zaiyóre hoiyé dé, héndila zagat hoiyé dé, 50 percent intact noiya. Toi en hoilé tuáñra 40 lak asó, 20 lak Bangali ói zaibagói. NUG governmentor mazé. Acá, ibá baiththá gorí dilam dé. Zodi se 50 percent zodi Bangali ói zor goi dé óile, ó NUG, koumolla de ham gorí nofarór, federal armyt bótti óibolla keéngorí engorí dórforór, koumolla ham gorí nofarór, federalor mazé bótti óibolla tuáñra zeéngorí kucíc gorór, federalor mazé bótti óiyore cótkara 50 percent nizor kouminoré nuksan goríbolla kucíc goródde, zará kucíc gorór, hítara habos aijja háilla neillé din koumoré foriyóre fúno. NUCCr habos ziín asé ín koumoré foriyóre fúno. E foriyóre fúnaiyóre baade koumottí motamot lo. Añára ki Rohingya ókkol ki federal armyr mazé bótti óiba, naki Rohingya thémedor fóti azad Arkanolla buliyóre kessú ham goríba? Yián koume yé decide goró, zará niki Tinol dahódde asé, ó Tinolor bacinda ókkol zará asó, Tinolor fóti solafira goródde zará manúic ókkol asó, ítara aziya cis yiánoré buzó, cis yiánoré gom gorí buzíyoré koumoré zanai do. Na bóle añáráre guthó guddiya, aró ki ki hoódde Rohingyaye, hoódde Rohingya, añára to hoódde guthó guddiya, hamó ham caraiya en hoódde, toi yíaiyó de asé ham harbar híba óiye. Añára federal armyt así, federal armyt bótti óibolla bóli army banailam. Edún fight, food, eat, life, hate, wait, meet, meet, edún guzoillam, mar há dilam, hotowan statement ó nelailam. Akérottú añáráre guthó guddiya funú hummaijja hoódde, e hotá ibá de asé, nelai diyé. Aifor hotá ar yá guccár sáñte hoói félai diyé, añárar gín, añárar ijjot ó ki asé, añáráre sinóro hozone. Óine? Toi añára federal armyt así, kouminoré wato ba cóte cót Rohingya añára uggúa de asé powerfulot accílam, Rohingya cóte cót Rohingya héndilla uggúa, añára yó añáráre hoiyí, añára óiyo. Óine? Yá de asé, lesattú kessú, matattú kessú, hollattú kessú basíyoré fóuj zare fán zari, añáráre federal armyt bótti óilam, akérottí federal army lamar gín borabor de, uore zaiyóre hítara ziyán amol goré, Aung San Suu Kyi ziyán amol goré, yíanot mazé bótti ówa foribó. Yían zodi nofúnodde óile tuáñráre kittú lager. 1990 mazé Mastor Anuar taráre keén goríyoré nelai dil de, aññí foóila koume support nogoríbo bóli tháriyoré tuáñráre búçor hotá hoóilam de, tuáñra kemfas gorógoi, tuáñra koumoré tin gorógoi, koumoré zaiyóre bút dito hoógoi, tuáñrár loi añáráre loi parliament bandiyum. Koume zettót mazé añáre bicí gorí bút di félaiyé, Aung San Suu Kyi hoódde aññí tuáñráre keén goittám, añár bút uddá añáttu nuaçe fán óiye, añáttu tuáñráre nolaibó. En hoóiyoré Mastor Anuar sáb taráre ze foñtottí aiccé, foñtottí uddá firai node, oulad duaror foñté neeli zogói, tuáñra zodi uzu uzu zodde óile, koume añár, koume añáre bor goríbo. Tuáñra oulad duaror foñté neeliyoré fir dahá nozafán gorot zogói, foñté añáre disturb óit fare. Ó musolman ó, onora beggín buzó. Yá yó de asé tuáñra NUG government banaiyí, añára eçé federal army banaiyí, bekkún fottí koumor hotá mozin sola óibo de, ze federalor mazé zendilla asé, héndilla system mozin sola óibo de, yián de koumoré funai diyé. Ehón aiyóre eçé uottí NUCC buli hoi government uggúa bainde, híbaye zeén hoó héen be solibó de. Guñça duniyair mazé duwa óiye de ki, guñça duniyair mazé duwa parliament, atta luddó de, ou luddó, Bormar mazé tiri luddó asé. Óine? Ehón NUG governmentot zaiyóre tiri luddó banaiyé. Tiri luddó óiye de bana 2008or kanunot goille de. Tiri luddó zibá hoór, tinnán parliamentor hotá zibá hoór, Ibá 2008-or kanun mozin, uá hoódde 2008-or kanun félai diyí, ebar ibá honte anilé, Attain Pongke, Attain Pongke 2008-or kanun mozin sorkar giri goittó aiccé dé, militariye clear cut juab di félaiyé. Mani ki, Aung San Suu Kyi lla honó ham nái, hó sorkar giri zará goríbo, hítaraye goríbo dé. Honó ham no raké. Na, 55 saluk mozin dóra ibár mazé ibáye kiccú no fa ham. Toi U Ko Ni sáb zibá mori giyói, ibáye hoódde 55 saluk mozin ena no fa dé. Añárar decóitta ókkole zodi híbare Attain Pongke mocara doiya rakídde óile, mocara doiya parliament ekkán rakídde óile fare. En hoiyóre foçor goríyore zibá niki U Ko Ni sáb beci fonná beci olawa. Añárar koumoriyote no bafe, insaniyotor uggúa digirilla, insaniyote hé de asé, hóde insaniyot endilla ya. Insaniyotor foti kura mura koumiyot zattú asé, hítar koume faida fade. U Ko Ni tará hóde de Borma koumolla baffe de, Musolman koumolla no bafe. Toi Attain Pongke buli hoiló zaiyóre ibáre boá gera diyé goi hoçé main kurisit. Híbaye guli ebbe demakot bazai di mariyóre ebbere main hoborot loi zaiyóre foóñsai diyé. Ya keén laiggé? Ya keén laiggé ar U Ko Ni sáb? Toi hétolla buliyóre híbaye ziyán foóñsai diyé, híyan 2008-or kanunot mazé ba asé dé Attain Pongke. Toi ya itará zettór mazé Attain Pongke komiti baindí, NUG ola honnúa NUCC buli hoiyóre, tóile ki furai giyói? Ódode dimokrasi nam asé dé ham furai giyói. Óine? Itará ICC mazé bisar loi zaibo hoódde, híine furai giyói. Rome Statute mazé zibá ICC mazé kontrolot hítarar bútore áte holome NUG ola e dóribo en hoódde, golibo en hoódde, chance beci asé en hoódde, 45 Right olaye chance beci asé, 45 Right olaye hoódde eçe golibolla. Te golibolla chance táileyo, héçe golibar honó surot no táibo, kiyá héçe clear cut dimokrasi saádde Attain Pongke no sar. Te en hoilé, ar itará uggúa sorkar buliyóre honikiye declare no goré, hon tará zará niki NUG, CRPH en hoór. Sorkar te aijjó Bormat tái giyói. Sorkar te aijjó Bormat tái giyói, hítara eçe uggúa noiya bút gorí noiya sorkar bañdibó. Toi ki óiye dé? Itarare aijjó honikiye declare no goré, itará Rome Statute ICC mazé zaiyóre hóde añára át milaiyum boi en hoódde. Kiyólla? Tarare maredde. Añárare kiccú ijjot ehteram honódda hottí goríbo en hoódde, cisiyan honó mikkáttú hoiyé dé héndilla ekkán honó maika lal bata bhi nahi sakta. Honikiye hoiyó no faribó. Mogor ódode NUG buli hoiyóre dhak bazai di, kiccú camcai, kiccú ól fatari bongsong goríbolla buliyóre, ó Rohingya koum ókkol, Federal Army buli hoódde ín beggín bekar óibo dé héndilla ekkán ciz dahá zar, zodi ín Attain Pongke pogoródde óile, ín sistemor uore aizagói faredde óile, onora nizore nize bafo, ar zará e hamor mazé zorito asé, hítarare buzó, hotá ín no buzedde óile, hítarattú alok onnán zuite óibo falla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.